vuka wandlula phansi kwale vesi bobawo yajoin vayisi izoba imizuzu nje emibili kodwa bobawo kusemveni kwentoba uYesu egqiba uhlula ingcwaba wazibonakalisa uYesu kubafundi bakhe isihlandlo esithathu kwisihlandlo sokuqala uYesu ufika abafundi bakhe belishumi bezivalele ngenxa yokoyika amaJuda ungena uYesu ingcango zivaliwe uthi uxolo lwenkosi malube nani uthi abazononi thena zibamba zibambekile abazononi thena ziqolela ziqolele wathi ugqiba uYesu wabanika umoya wakhe vayisi oyingcwele wabaphefumlela wahamba uYesu abafundi bakhe engabaxelelanga boba waphabheka khona kwisihlandlo sesibini uYesu ufika abafundi bakhe belishumi elinanye ekhona noThomas ekuthiwa nguDidimo uthetha apha isandla sakho Thomas ngoba wena undibonile kodwa wakholwa ndoko wathi banoyolo abangabonanga kodwa basuka bakholwa isihlandlo sesithathu uYesu ufika ekuseni baba wokulwandle lwaseTiberia ufika abafundi bakhe bebebulalekile ubusuku bonke uthi uYesu xa yazibonakalisa uthi madoda kanindinikeni into edliwayo bathi abafundi bakaYesu sibulelekile ubusuku bonke asifumenanga nto wathi uYesu tshintshani iminatha niyiphose ngasekunene kodwa kule ndawo bobawo sifunda kuyo apha kusemveni kwentoba abafundi bakaYesu benika umoya oyingcwele okuthi mabahambe bayawuphilisa kodwa bafika apho uPetrosi emhlabeni ngoselida bafika sekukho indoda eseyilele ixesha lide ingakwazi ukuphakama kwathi ngenxa yento abavayisi esenikiwe umoya kaThixo uPetrosi wathi ayifika kuEneya welula isandla wamphakamisa wathi Eneya vuka wandlule ngoba uYesu Kristu uyakuphilisa bendifuna ukuthi vayisi xa sizawungena kwezitrato zalapha kule ndawo sihleli kuyo zesithe ebantwini esawudibana nabo esingayaziyo ingxakeko abajongene nayo kodwa zeselula isandla bobawo sibaphakamise sithi uYesu izinto zonke ebomini bethu noba bebejongene neziphi na i-challenge kodwa uyabaphakamisa zifuna ke bobawo sityala ithemba elinjalo sibaxelela ukuthi abantu ebuthakathakeni kwabo kodwa thina sinoThixo obanhlanhlatha amadolo abaphakamise ngamaphiko akhokhozi abasondeza uYesu ebungcweleni bakhe mandiyeke vayisi